Biaha akinan, nos a organisa di dos seminario, CBS a organisa dos seminario di hobennan y muchanan na Aruba. Y en berdad, despues di seminario na november, nos a haya hopi reaccion di instancianan cu tambe cuminsa ta sinti cu nan lo kier ta presente. Nos a haya mas instancia cu ta awe, pero toch door cu e lugar ta limita, nos mester toch limita cuanto instancia por atende. Pero nos ta contento cu e acogida cu e seminario aki a haya, sigur. No tur instancia tabatin e chance di presenta exact kico ta nan clientela y kico nan ta haciendo. Momento cu nos ta cla cu e dos seminario, a volta e di dos seminario, momento cu nos ta cla, nos tin un basta bon idea kico ta disponibel pa loke ta trata tur aspectonan di muchanan y hobennan. Esey ta aspectonan positivo, pero tambe aspectonan na unda tin challenges pa guianan. Esey por ta riba enseñansa, e por ta riba salud, e por ta crimen, e por ta situacion familiar na cas. En todo caso, interes pa guianan, pa eleva e situacion di muchanan. Momento cu nos tin esey cla, nos tin un idea cu ta available, pero cu tambe kisas ta falta informacion pa duna un guia optimal. Dus nos ta bay inventarisa na unda tin e gaps. Momento cu nos tin e gaps inventarisa, nos mester traha un plan conhunto con pa haya e datanan. Pasobra esey por ta un proceso un poco costoso. Si ta djis pa digitalisa, CBS conhunto cu SEDA por facilita. SEDA a join nos, den sentido cu nos tin conocimento, SEDA tambe cu nan ta traha cu NGO's, nan tin cierto fondonan y interes ta pa yuda organisacionnan envolvi. Conhunto nos ta bay inventarisa e anto con nos yega na e datanan, pa despues nos mester haya un formula, maneho, evalua maneho of ahusta maneho y idealiter e no ta bay mas den un forma un poco versplinterd cu actualmente cada NGO ta traha pa su mes un grupo, pero nos wak tin overlapping. E idea ta eigenlijk pa percura cu conhunto nos ta inventarisa con grandi e problemanan ta y nos ta share informacion di mes sin nomber, etc., pa den un forma anonimo, cu CBS semper ta traha.